Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Sibagoe langkah nyang phon that, mari saban-saban geutanyoe pujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampoe 'oh uroe nyoe mantong geubri umu panyang, seuhat badan, seuhat pikeran, seuhingga geutanyoe ka troh talangkah bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Maksud dan tujuan na kheueh saban-saban tanyoe laksanakan saboh keuwajiban, yaitu salat Jumat secara berjamaah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem saban-sabe, sabe-sabe geutanyoe peuék keu pangkon alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana deungon lahé beliau di ateueh peurmukaan bumoe nyoe seuhingga ka geurobah pola pikir umat manusia dari alam nyang hana akhlak keupada alam nyang peunoh deungon akhlakul karimah. Kemudian salam sejahtera kepada ala sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah memperjuangkan kalimah Allah, yaitu dengan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ukeue nyang mulia, nyang pertama sekali gurée-gurée lôn tuan nyang na di sinoe dan di sekitarnya. Ukeue nyang mulia, gurée geutanyoe bersama, teungku khatib masjid, imam syik masjid, yang terhormat kepada seluruh panitia pembangunan masjid, dan juga kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Ka lazim, ka biasa, sigohlom geutanyoe tamong dalam rukun dua al-khutbah, nyoe di sinoe na bacut mauidhah. Dan mungkin mauidhah nyoe nyang pertama sekali na manfaat bagi ulôn tuan dan heundak jih beuna manfaat bagi geutanyoe bersama. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, pada kesempatan nyoe, uroe nyoe merupakan mantong dalam buleuen Maulud. Bék salah lôn tuan, uroe nyoe 17 Maulud nyang keudua, 17 Rabiul Akhir. Keubiasaan dalam khutbah meunyoe buleuen Maulud, nyoe geuceuritakan teuntang masalah kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teuntang masalah indahnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teutapi nibak uroe nyoe, ulôn tuan hana menjelaskan teuntang masalah kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena pakon? Rata khutbah, rata dakwah geupeugah teuntang sejarah keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nibak singkat uroe nyoe, ulôn tuan teuingat teuntang masalah pondasi dasar geutanyoe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu syarat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pakon ulôn tuan menjelaskan teuntang masalah syarat ibadah? Karena seulama nyoe mungkin hana asing sesuai dengan Teungku Bila sampaikan bunoe, nyang bahwa ulôn tuan inoe siat kepala KUA Kecamatan Mutiara. Maka menarik ulôn tuan nibak uroe nyoe lôn cok judul jih teuntang masalah syarat ibadah kepada Allah. Karena pakon? Le that wali-wali nikah, le that pasangan-pasangan catin calon pengantin nyang hana muphom, nyang hana muphom teuntang cara-cara ibadah, teuntang masalah perkawinan dan sebagainya. Nyang menjadi wali hana sép syarat keu wali. Nyang menjadi catin hana sép syarat keu catin. dan sebagai jih. Karena pakon, Teungku? Dalam bimbingan pernikahan, inan na kamoe hôi wali, inan na kamoe yue jak catin calon pengantin. Watée tabi bimbingan bermacam corak dum ureuëng, bermacam alasan dum. Oh, takira nyang seubeuna jih, meunyoe tapeunikah ureuëng jameun nyoe le that hana seb syarat. Nyang peurtama wali, Teungku. Tapi hana menjelaskan tentang masalah kelemahan wali nyoe hana lôn peugah. Bacut sapat ulôn tukéh mantong. Yaitu syarat ibadah kepada Allah yang pertama ileumé, Teungku. Ileumé. Bandum buet ubudiyah kepada Allah didahului dengan ileumé. Pondasi dasar adalah ileumé. Meunyoe hana ileumé, hana sah masyru'. Meunyoe syarat hana seb, masyru' hana sah, Teungku. Uroe nyoe geutanyoe bak Jumat, beutateupeue padub boh rukon Jumat. Uroe nyoe tanyoe ibadah kepada Allah, taseumbahyang siuroe seumalam limong boh watée, padub boh syarat seumbahyang. Padub boh rukon seumbahyang, beuna ileumé, Teungku. Nyoe han, Teungku, sia-sia nyang geutanyoe keureujakan. Taibadah yakin. Berubudiyah kepada Allah luar biasa. Uroe tatem, malam tatem. Tapi nyang hana tatem meurunoe cit ileumé, Teungku. Ileumé nyang hana, Teungku. Meuáh lôn tuan peugah. Nyoe kon lôn tuan peugah keu wali, uba nyoe ka buka rahsia kamoe wali nikah, nyoe kon nyan nyang peureulée peugah. Keu banmandum geutanyoe masyarakat. Keu banmandum geutanyoe hamba Allah, nyoe wajéb na ileumé lé, Teungku. Bandum ibadah nyang tabuet pada Allah. Karena teuingat lôn tuan, saboh hadis peugah lé Rasulullah, "Man ya'mal bi ghairi ilmi a'mal a'maluhu mardudat." Sibeurangkasoe nyang peubuet buet, buet nyang geutanyoe peubuet hana tateupeue peue akan tapeubuet, a'maluhu mardudat. Maka bermula buet nyang geutanyoe peubuet nyan mardud, arti mardud la tuqbal. Han geuteurimong lé Allah. Uroe nyoe geutanyoe tajak bak Jumat, tapi rukon Jumat tateupeue peue geuteurimong lé Allah? Peue han? Uroe nyoe tanyoe taibadah, taseumbahyang, peue geuteurimong peue han, Teungku? Ya sesuai nyang taeu hadis Nabi han geuteurimong. Han geuteurimong, Teungku. Illa bak geuôi bit nan, illa bi muta'allimun. Kecuali nyang geuteurimong ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah ureuëng nyang sedang menuntut, Teungku. Beutatem jak beuet. Tatem jak dalam majlis ileumé, na majlis taklim di gampông-gampông inoe, rata gampông na majlis taklim. Tapi ureuëng jak nyang hana, Teungku, nyoe nyang sangat sayangkan. Dalam gampông diplot dana desa untuk majlis taklim di desa. Ureuëng nyang jak na lapan droe, tuha peuet, tuha lapan. Aneuk muda nyang mumang sidroe nan kawan. Laén hana, Teungku. Nyoe sungguh dan sayangkan, Teungku. Padahai keuseumpatan na geutanyoe, Teungku. Untuk tameurunoe na tujuan keu beuet, Teungku, kon untuk malém teuh kon. Hana peureulée malém. Nyang wajéb meurunoe, masalah jeuet hana wajéb. Meunyoe jeuet, alhamdulillah, han jeuet hana masalah, Teungku. Nyoe, Teungku, lé beutateupeue. Tujuan keu peue? Nak geuteurimong ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Até teubeugleh ibadah geuteurimong lé Allah na syarat. Nyan salah saboh syarat merupakan geuteurimong ibadah lé Allah deungon na tajak meurunoe, Teungku. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Nyan syarat yang pertama tentang masalah ileumé. Yaitu ibadah kepada Allah beuna ileumé, Teungku. Meunyoe hana ileumé, rugoe dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan saboh syarat yang pertama. Yang kedua, itamong watée, ya. Waktu. Geutanyoe ibadah uroe nyoe Jumat, meuseu uroe nyoe Jumat poh 12 24 minét. Oh, meunyoe Teungku, kamoe uroe nyoe ujeuen, tajak Jumat ju poh 11 sabe han jeuet, han jeuet, Teungku. Teutap lam watée droe. Itamong watée beuna kasat waktu, Teungku. Nyan syarat ibadah kepada Allah. Kemudian nyang keulhée, singkat-singkat meutujuan Jumat habéh limong boh syarat, Teungku. Nyang keulhée syarat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala adalah suci anggota tuboh. Nyoe masalah lom, Teungku, nyang tapeugah. Suci anggota tuboh. Suci tuboh daripada hadaih rayeuk dan hadaih ubit. Meunyoe hadaih rayeuk nyang toh, Teungku, meujunub. Ketika meujunub geutanyoe, wajéb manoe junub. Ketika wajéb manoe junub, syarat manoe junub, na muphom? Rukon manoe junub, na meudum, na meupeue. Nyoe peusoalan Teungku, karena pakon lagée lôn tuan peugah meunoe, wali nikah toh-toh nyang tates meusidroe hana jeuet Teungku. Pakriban cara lé bak abah ureuëng Aceh syariat Islam. Watée tatanyong, hana muphom, nyan Teungku benteng baroe ku, nyan Teungku benteng baroe ku. Kuat meurunoe teungoh. Nyan mandum. Hana. Nyan aneuëk lapan ka i rumoh. Watée peunikah aneuëk tatanyong rukon manoe padub boh Teungku. Nyoe baik wali ataupun satin. Calon pengantin leubeh gura lom. Calon pengantin. Padahai salah saboh di antara jih kamoe teutap meutanyong, "Aci padub boh rukon manoe wajéb?" Na nyang peugah lapan, na nyang 12, macam-macam tu. Na silala ruweueng beutôi sidroe-droe, padub boh dua, na nyang peugah lhée. Oh lheueh peugah nyoe, nyang boh toh-toh, nyan nyang hana muphom Teungku, asai lhée aku. Nyan lagée model lôn dua. Oh lheueh nyan na nyang peugah lom nyan, "Nawaitu raf'al hadasi akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala," nyan rukon. Padahai kon. Nyan lafai daripada niat nyang beutôi, rukon manoe wajéb tok dua Teungku. Na nyang kitab peugah lhée. Nyang peurtama adalah niat. Niet toh nyang kheun niet. Nyoe lom masalah lom ada tanyong. Nyang kheun niet toh. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Nyang kheun niet adalah sesuatu nyang geutanyoe kerjakan beserta dengan tapeubuet. Nyoe gohlom tapeubuet, gohlom niet Teungku. Lagée ibarat niet seumayang pat taniet, nyan hana peureulée tajelaskan, nyoe singoh tapeugah lagi. Niet manoe wajéb pat taniet, beumuphom Teungku. Meunyoe geutanyoe hana bak niet, bak hana paih, seumanoe, apa, manoe wajéb hana sah. Keutika hana sah manoe wajéb, hana suci tuboh. Keutika hana suci tuboh, ék sah ibadah? No way Teungku, hana. Hana pat tacok nyan. Maka hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Sabe-sabe ulôn tuan mengajak, kadang-kadang bagi calon pengantin, kadang-kadang bagi wali Teungku. Sabe-sabe jalan keluar jih adalah jak beuet. Jak bak majlis taklim. Nyan nyang lôn sarankan. Meunyoe beutôi-beutôi tasaréng Teungku hana meu-5% nyang jeuet peunikah ureuëng. Hana Teungku. Hana meu-5%. Baik nyan wali ataupun catin, calon pengantin. Beuneuteupeu Teungku. Man pakon lôn tuan peugah kan, cit harus peugah, wajéb peugah Teungku. Oh nyang tahadapi ata-ata sot. Ureuëng-ureuëng sot lom. Kadang uroe nyoe ka lheueh nikah, lusa ka nikah aneuk lom. Tatanyong hanjeuet lom jih. Nyan tapeurunoe meukeubah-keubah ya bah ka tapeurunoe. Tapi hanjeuet cit lom. Pane jeuet teuma. Meumada bak kantô kuakét 2 jeuem nyan, han meumada Teungku, han meumada. Kiban cit, harapan lagée lôn sampaikan bunoe, bandum geutanyoe beutatem jak dalam majlis ileumé. Nak geuteurimong ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan rukon manoe wajéb Teungku lagée lôn peugah meunoe. Nyang peurtama niet. Nyang keudua meratakan air ke seluruh tubuh. Peurata ié, cara peurata ié iban meurunoe. Hana mungken jak peugah inoe ateueh khutbah mandum. Meurunoe Teungku. Keutika ka sép syarat, rukon manoe wajéb ka paih, suci tuboh daripada hadas rayeuk, ka sah ibadah. Nyang keudua suci daripada hadas keucil. Toh hadas keucil ngon tueng ie seumayang. Peugleh tuboh deungon tatueng ngon wudhu. Tueng ie seumayang. Cara tueng ie seumayang lom pakiban? Harus pelajari. Meurunoe lom Teungku, meurunoe, meurunoe cara tueng ie seumayang. Kadang-kadang tueng ie seumayang nyoe meu'ah tapeugah lagée den-den rah ék. Neutuoh den-den rah ék. Ciek cilét bu, ciek cilét bu. Tueng ie seumayang kadang-kadang muka hana, oh na bataih muka Teungku, beumuphom. Bék ka rah-rah ju. Oh nyan tueng ie seumayang nyan pat taniet, watée peue taniet. Beumuphom Teungku. Nyoe le that watée wali nikah watée tanyong kan. Nyan gohlom tatanyong rukon 13 Teungku. Ladôm masalah-masalah harus seumayang, padub boh rukon 13. Watée tanyong, hai 13 Teungku. Hai rukon 13 tanyong, 13 jaweueb ju. Padub boh rukon 13, 13. Ma rukon 13 nyan nyoe rukon seumayang nyoe. Nyang toh geukheun iktidal. Ka tahe ju. Oh, nyan bèk tanyong Teungku. Idroe pokok jih 13. Nyan tanyong saboh-boh nyan takupak peuduek idroe Teungku. Le that hana jeuet Teungku. Rata-rata nyoe meu'ah mungken kon bak tanyoe bak gob. Man saban jeuet geutanyoe. Honda Euro 1520. Saban mandum Teungku hon kalon. Jalan keluar akhir jih, peue? Musyawarah ngon Pak Wakil, kon barat nyan bèk dipike lé musyawarah peue laén nyan tu. Musyawarah keu, oh, neukeu jak beuet teungku, tem, bak toh teungku, toh gurée, gurée-gurée muri. Ya hana keu keujak. Ka tawoe lom bak sot teungku. Syarat nyang keulhée meunoe tapeugah, yaitu suci tuboh daripada hadas rayeuk dan daripada hadas ubit. Nyan syarat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keupeuet, syarat nyang keupeuet geutanyoe ubudiyah kepada Allah, yaitu suci pakaian. Nyang pakaian bayeue-bayeue geutanyoe pakai teungku. Bajée nyang geutanyoe pakai, bajée dalam, bajée luwa, bandum meusaboh tuboh teuh. Nyang beusuci. Takalon lom inoe bajée, suci hana suci, bak geutanyoe teungku. Neukalon droeneuh i rumoh. Cara seumeurah ureueng inong droeneuh i rumoh ka beutôi. Cara geuseumeurah, meunyoe ka beutôi, alhamdulillah, maka geutanyoe peumimpin rumoh tangga nyan wajéb peulajari teungku nyan. Kiban cara ureueng inong geurah bajée, na geutuco atawa hana? Meunyoe gleh, bandum gleh teungku. Asai ka meulawa-lawa ngon ié boh rinso, ka gleh bandum. Tapi suci gohlom teuntée teungku. Nyang geukheun suci, ka pasti gleh. Nyang geukheun gleh, gohlom teuntée suci. Lagée tanyoe kheun meunoe nah. Setiap ureueng meuiman ka pasti ureueng Islam. Setiap ureueng Islam gohlom teuntée meuiman teungku. Nyan meuho surah kan? Hana peureulée tajelaskan. Meunan cit masalah seumeurah teungku i rumoh, suci pakaian. Meunyoe pakaian hana geutuoh suci lé ureueng inong geutanyoe, nyan hana sah ibadah teungku, karena bajée nyoe tapakai dalam keadaan ibadah geutanyoe teungku, taseumayang lagée uroe nyoe. Nyan nyang keupeuet. Kemudian yang terakhir, yang keulimong, syarat ibadah kepada Allah, yaitu suci tempat. Nyang suci tempat hana ragu, nyang suci tempat bak tanyoe sujud. Nyan hana ragu teuh mungken meunyoe masjid ka na pengelola masjid ka geuteuoh tentang masalah ibadah. Tapi nyang i rumoh na suci, hana, najih macam-macam. Na najih hukmiyah, na najih ainiyah. Aneuk miet geutanyoe taitoh ié i rumoh kiban cara lap, lap. Kiban cara rhah, na muphom? Nyoe hana muphom meurunoe lagée meunoe tapeugah lom. Jak bak majlis taklim supaya pakon teungku. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Ulôn tuan sabe-sabe mengajak, jalan keluar satu-satu jih untuk geuteurimong ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala, hana laén teungku dengan tajak dalam majlis taklim teungku. Karena sesuai dengan hadis Nabi meunoe dalam kitab I'anah, I'anatut Talibin. Bak jilid 2, halaman 23 nyan na. Inan geupeugah, "Wa kullu man bi ghairi ilmi a'mal," saban cit lagée meunoe. Meunyoe Nabi geupeugah, "Man ya'mal," barang siapa. Meunyoe nyoe, "Wa kullu man," setiap buet nyang geutanyoe peubuet, hana tateupeue peue akan tapeubuet, "a'maluhu mardudat," maka bermula buet nyang geutanyoe peubuet nyan mardud. Arti mardud, hana geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Illa bak na oi BO teuk raseuki geutanyoe teungku. Illa bi muta'allimon teungku. Kecuali nyang geuteurimong ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala, tok gara-gara tajak beuet teungku. Tabunoe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Bak tuan rasa nyan mantong nibak uroe nyoe, mudah-mudahan peue nyang ulôn sampaikan syarat ibadah kepada Allah nyoe beuna pahami mabandum, taulang-ulang teungku. Beuna tapike-pike teungku, karena nyan fondasi dasar. Meunyoe fondasi dasar, bangunan han kokoh teungku. Ibadah nyang tapeubuet han teurimong lé Allah apabila hana syarat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan nyan mantong ulôn sampaikan beuna manfaat dan inoe geutanyoe tamong dalam rukun dua al-khutbah.